Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat, sado alah dunsanak, Cik Uniang, Cik Ajo, sado urang Pariaman. Ha, salamaik menikmati tayangan nan indak jaleh ko. Sabananyo tayangan ko agak basadiah saketek mah, karano gaek ambo masuak rumah sakik. Tapi pado ndak manga, ambo buek video nan indak jaleh lo. Ha, salamaik menikmati, indak jaleh. Lanjutkan, Bang. Ndak ado anu, cek biko no ah. Wah, karupuak banyak. Karupuak tolong lah, kalau. Lah sudah, 300 dapek sahari ko. Iko dapek 300 sih ko? Serius? Pitihan dapek 300 dah. Oh, bonus. Iya, ya. Iya. Tu ah, tu mamancing preman surang tak? Tu ah, itu sia nan babere si Neng jo sia namo? Tari. Galai si Roy. Iya. Hah? Iya, betul. Bara bali tu? Bara piti tu betul. Ndak, kalau mancing limbek, artinyo syukur betul. Alai. Pertumbuhan ya. Manunggu gaek di rumah sakik, di rumah sakik. Ko gaji 300 samalam kini ko. Liek badan tu gadang ya. Banyak makan tiaram tu. Iya, banyak makan tiaram. Tarimo kasih kawan-kawan sadolahnyo nan lah manonton video ko. Walaupun indak lucu, walaupun indak lawak, tapi tetap tolong subscribe, like, komen, kawan.